Саламатсыздар ма? Мен Сантылған, Павлодар облысы ақпараттық технологиялық колледжінің 4-ші курс студенті. 2019-шы 1-ші курстан бастап Сұңқар клубына мүше болдым. Осы кезден бастап Сұңқар клубының басшысы Ермек Каримович мұғалімнің жетектеуімен әскер сайыстарға дайын алып жарыстарға қатыстық. Осы уақытқа дейін жыл сайын өткізетін Сұңқар айым патриоттық сайыстарында 1-2 орынға ие болдым. 2020 жылы ауданаралық өткізілген сайыстарында үлкендер арасында 1-ші орынға ие болдым. Және дос жылдары Бесен Ахметов атындағы колледждің соғыс ардагері Нуркен Қабдыш Кебірбаев ардагеріне арналған жарыстарында 1-ші орынға ие болдым.